Ces kuj nyiam tim peb zos lawm, zos A Nyam lawm. Thiab no cov nab thib thiab ປະຊາຊົນ tab tom sib pab. Cov nab thib thiab neeg zej neeg zos tab tom sib pab tua lawm. Txhob muab lawv cov tsheb no pab mas. Tab sis pab los yeej tsis tsoo, yog tau tsoo. Txav, txav, txav. Txav npawg, yog tuaj txog taub hau. Muaj zog kawg thiab yom. Yog txav kab npawg yog txog taub hau. Txawm fais fab xwb. Tsis xov tooj ces cub xwb yom. Npab tuaj no, npab tus no. Cov nab thib tus tod, tus no tso dawb los na. ຄ່ອຍໆເດີ ຄ່ອຍໆເດີ ມັນຕອນນີ້ມັນຄຸມສະຖານະການຢູ່ ບໍ່ໃຫ້ນ້ຳໝົດນະ. ໂອ້ຍ ຫ້ອງນອນຈີນໄປຫຼໍ່ໆ ຫ້ອງນອນ ຫ້ອງນອນ ຫ້ອງນອນຕົວໆ ຫ້ອງນອນ. ຫ້ອງນອນເດີ ຫ້ອງນອນເດີ. Lwm luag li. Toj txawm tawg. Ub, cov no lwj dua. Cov xaim na. ທຳມະດາມາ cov xaim no tsis tawg nyaj no. Bub nyi. Bub, bub. Xauv qhov rooj. Ub, ces tus kub no kub nyaj tshaj plaws yom. Ces kub, ces kub, tawg ib pliag tsis mas. Twb yog cov li npaum no, yog li kub kub li kev li npaum. Lub neej tsis tas li no. Kuv nyob tag no li. ອອກມາມ່ວງເລີຍ.